Ikolah salah satu model kesenian yang telah mulai langka, yaitu bermain padang. Nah, jadi kalau iko ko, kalau urang mamancuang, diambek. Iyolah, Cek. Ha? Ya. Kalau urang mamadang ko, ya, dipakak di siko. Ya. Bek nyo, batinnyo lalu ka siko ko. Iyolah. Kalau urang tu mamancuang. Ya. Malah kalau dikuak angkateh, ya, bisa putuih daun karambia tu dah. Iyolah. Nah, itu mangkonyo capek. Hop. Kalau dia kali lah, pada putuih kaki. Iyolah, Cek. Padahal jarak jauah tu. Iyolah. Nah, biaso jarak, bara jarak permainan antaro Tergantung lapangan. Oh, gantuang lapangan tu, ujuang lapangan ka ujuang lapangan sajo yo, Cek? Dari ujuang, ujuang ka ujuang. Oh, jadi iko salah satu kisah, banyak carito-carito lai masih taranga, Cek. Kok dak pandai mailang, sakurang-kurang cabiak bawah baju. Bawah baju putuih. Iya. Nyo iko nah. Iya. Kalau urang cabiak bawah baju. Op. Cek. Ah, diambiak, op. Ni nyo arian dulu ya? Iyolah, Cek. Op. Ah, tu ka kaki pe tu. Iyolah. Ah. Op. Hush. Iya. Ah, tu pauk tu. Iya.